Ang santos nga ebanghelyo para yan nga adlaw, Abril 29, tuig 2026. Miyerkules han ikaupat nga semana han pagkabanhaw ug pagdumdum kan Santa Catalina nga taga Siena, Birhen ug Doktor han singbahan. Kinuha dida kan San Juan, kapitulo 12, bersikulo 44 tubtob 50. Namulong ni Jesus hindako nga tingog. Anbisan hin-o nga natuo haakon, natuo diri ilaha akon, kundi haiya liwat nga nagpadara akon. Anbisan hin-o nga nakakakita haakon, nakakakita liwat haiya nga nagpadara akon. Diri ko paguhukman, bisan adto namamati han akon pulong, ngan diri nagtutuman hiton. Kinani ako pagtaluas, diri paghukom han kalibutan. May ada maguhukom hadton nasa likoy haakon, ngan diri nakarawat han akon mensahe. An pulong nga akon iginyakan, amo an maguhukom haiya hakatapusan nga adlaw. Tinuod iton, kay waray ako magyakan haakon la kalugaringon, kundi an amay nga nagpadara haakon, amo an nagsugo haakon, kun ano an akon igsisiring ngan igyayakan. Ngan maaram ako, nga nahatag handayon niya kinabuhi an iya sugo. Sanglit, kun ano an akon igsisiring, amo man iton an pinapagyakan haakon han amay. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Hanya na nga nakalabay nga Domingo, kinsa urog naton an Domingo han maupay nga magmarangno, Good Shepherd Sunday. Igin presentar ni Juan nga ni Jesus nga hiya amo an maupay nga magmarangno. Ngan hikita nga iya mga tinun-an, gintatanding kumo mga karnero. Kinahanglan maaram ngan pamilyar kita hiton tingog, hiton aton magmarangno. Kay diri ngani, iba nga tingog iton aton pagsisinunoron. Padayon kita nga namamalandong hini nga tema nga pagsunod. Yana naman nga adlaw, didahan aton gospel, nagsusumata aton nga tanan nga ginbubuhat ni Jesus, indiri natikang han iya kalugaringon. Nagtutuman lahiya han kaburoton han nagpadara iya nga amo an amay. Mga kabugtuan, importante ini nga leksyon haaton nga tanan. Sugad kan Jesus, ginaayat kitahin pagin masinugtanon hiton Dios. Iton aton kinabuhi, diri gud mahiunong haaton, kundi mahiunong hiton Dios. Iton obedience, iton pagsugot, diri ila ini para hiton mga kabataan. Hibabaruan naton nga iton aton kinabuhi, mahiunong hin pagsunod, hiton kaburoton hiton Ginoo. Iton aton kinabuhi, indiri mahiunong hin pagsinunod la, ngan pagtuman hiton aton karuyagon. Kay ano? Kay diri nga tanan nga punto hiton aton kinabuhi, iton aton mga karuyag tama, or kung sakto man iton aton mga karuyag waray agrabyado nga tawo, waray naton natatamakan, kinahanglan lagyap naton kulawan nga may ada kita tagsa-tagsa nga role, papel, dida hiton padayon nga pagtalwas iton Dios iton tawo. Nga tanang kita may ada assignment. May nakita kalugaringon nga panunahuna, pero kinahanglan hibaruan lagyap naton nga bisan ini nga aton karuyagon, kinahanglan mahisumpay ngadto hiton karuyagon ngan kaburoton niton Dios. Sugad kan Jesus, kinahanglan magsunod kita hiton kaburoton niton Dios, darakay siring pan ebanghelyo, nahatag hindayon na kinabuhi an iya mga sugo. Amen.